warm welcome to all our listeners tuning in this morning. We say yadra and bula vinaka to all the students out there. Vaka kina vei kemuni kece na itubutubu, dauniveisusu, na qasenivuli, ni sema tiko mai ena mataka ni vakacabisiga nikua. Donu vinaka. Vakayadra tani vei kemuni taucoko sara. Vakabula tani vei kemuni ni sema tu mai na live stream, sa ni vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina. Sema tu mai ena VTFM app, ena kena digitaki tiko na wase ni gauna oqo. Vakayadra tani vei kemuni na se qai katalau tiko na mataka nikua, Tade. Io, yadra vinaka to everyone joining this morning. Right. It's a very good Monday. Right. Everybody now is on the compound of the April. Right, right, right. Today is the 7th of April. Seventh heaven. Seventh heaven, ko na sere. To everyone joining this morning, welcome you in another week. Be strong, be punctual, be disciplined, and be maintained. Sa dina, maintain what? Maintain discipline. O, no, no, maintain silence. Maintain silence, qori library. Ia, vakabula tani vei kemuni kece sara, vakanuinui vinaka tu yani ena mataka nikua. Levu era sema tu mai, ni bula vinaka mai na Beqa i Yanuca. Ia. Vei kemuni na dau vakana qio, dau sema tu mai. Kei kemuni kece sara, dau vata voli mai na vuku ni veitalaci ena macawa sa oti veitutua. Vakabauta ni sa qai dua tale na live qo ena wase ni gauna ni vakacabisiga, keitou sa vagalui tu yani na vakavinavinaka levu ena mataka vinaka nikua. How was your yesterday, boy? Yesterday, after we finished from Waikete. Yeah. We went to Waikete? Yeah, on the siga ni veibulu. Okay, yeah, Saturday. On Saturday, just came back from there. Then was announced from the family that we will doing one, dua na kakana. Okay. Yeah. So we went back, food process. We went back yesterday to our family. Right. We doing one, caka dua na kakana mai Nabua. Oi. Tikotiko nei Tua, kei ratou na noqu brother mai ka. Mai Nabua settlement, mai Waikete. Yeah. Right, right. So we went there. After the lunch, we come back. No grog? My family. They grog, but I want to board on the bus, I want to watching around. Oi. Oi, okay. Bravo to Bau Landing. Yeah. Sarasara. First time for me to go that side. Hey, you were telling one story last night about the lady, the devil one. Oh. Where? Huh? You know? Io. Very rough. Io. Because when we came back on Saturday, after the grog, we came at 8:30, eh? Yeah. We were looking around for you. Yeah. We can't find you. Where were you? And General Lodi called. Yeah. And he asked, "Where's the devil?" Where's the devil? The devil in Lolombu, went to Lolombu. Are. So we was there as soon as I reached Nadali. Yeah. Somebody was calling. This is Samu. Yeah. Oi. Samu Turagatani. Yeah. Avale, yeah, where you at? Yeah. He was asking like one CID, eh? Yeah, yeah, yeah. Where you at? Yeah. You going or come? Yeah. Who all are there? Yeah. What you doing? Yeah, what time will be reaching your place? Yeah. So we was like that. I was asking anything. Yeah. The fella told me, "No. Yeah. You come there. Yeah. You come to your place. Yeah. We go to Atu Kurumudu's place." Oh, yesterday. In Davuilevu. Yesterday. Yeah. Yesterday. So we, Viliami Liqaqaqa. Right. Bula vinaka. Follow to there. No. Dua na yaqona qo keitou lai gunuva na noa. Se votu ga qo me tu yaqona. Vei kemuni na kece, kevaka ni via join qai message tu mai vei keitou. Right. Me keitou na vakayadra tiko vei Bulou Homes. Bulou Homes, vei marama tai, vinaka vakalevu sara na veinanumi, vinaka vakalevu sara veitokani. Right. Vata kei na italanoa lekaleka me baleti Baby Shark. Io. Me na mai vakacavara tiko na Ouch Palagi Show ena mataka nikua. After all the event. Qori. Na burial protocol. Io, ni na soqo na veitalai vei Mike. Io. Sa qai mai caka e dua na kena gunu yaqona. Gunu yaqona, and Baby Shark was there. Yeah, Baby Shark. Io. And all we know that the name was given by the big shark who has gone. Io, io, io. Tutua. Right. Eh, the father shark. Io. He's gone. He gave that name to this baby shark. Yeah. Right. Before we going to the baby shark, io, what? I would like to say good morning to all the member of the village from Waikete, yeah, Nakelo, Tailevu, right, right, to the Nabua settlement, right, to all the brothers there, io, to Bro Mesa, to Tua Yavala, right, and everybody there. Thank you very much for the services. Right. Master Seru. Master Seru, Master Seru, to Adilo, and not forgetting everyone. Not forgetting to the district of Nakelo. Donu vinaka. Right, right. Ni bula vinaka na veiwekani sema tu mai na tikina vakaturaga o Nakelo. Io. Right. Kei na veikoro, oqo e dua na veibulu sa bau veibulu levu sara ga. Yeah, very big. Tamani veibulu levu, vei kemuni na wekada. Tamani veibulu levu. E levu. Tukuna sara ga o ratou na lewe ni vuvale. Io. Right. Qo e dua na veibulu levu sa qai bau matai ni veibulu me qaravi ke. Io. E vaqo na kena levu. Dina sara ga. When we go mada ga on the road. Io. Why? Like, one prime minister or the president, eh? Io, dina sara. People on the side, some of them, they sat down. Io. They cry. Dina sara. They try to touch the van. Io. Io. To show how they miss this tutua. Donu vakavinaka. Michael Iradua, the golden voice of the VTFM, eh? Levu na italanoa, levu na italanoa e rogo na siga, levu na kena italanoa na itukutuku me baleti koya. Right. Levu era tucake mai na vuvale, mai na weka ni vuvale, era mai vosa. Io. Ena vuku ni nodra semati ira kei na vuvale nei Mike. Right. Vakalekaleka sara, e tukuni ga ni na nona itubutubu turaga. Io. E dua ga na nona vosa, e vakavosa ga vakadua. Right. Vei iratou. One talk. Io, me yacova na nona mai leqa na nodratou itubutubu turaga, ratou le ciwa. Right. Sa qai ratou mai ono tale ena loma ni vuvale, ratou le tolu tale na veitacini. Io. Qo na ratou na vuvale nei o Koroi. Koroi, right. Koroi qo dua na tavalena. Right. E gole na British Army, sa lesu mai, yadra vinaka Tai. Sa mai tiko tale ga, sa mai lewena tiko na mataivalu ni Australia. Right. Ena gauna oqo. Right. Ia, mai vosa tiko e dua na weka ni vuvale na vanua e drodro mai kina na sucu. Ia. Nei Michael Iradua kei ratou na tuakana. Right. Oti e 40 na yabaki me yacova na nona mai leqa na nodratou itubutubu turaga. Right. Ratou se bera ni gole na veitacini. Io. Ina Bunikadamu. Korivasu. Korivasu. Right. Qai sa oti e 40 na yabaki, io, after 40 years, right, staying in Waikete, Waikete, sa qai gole na marama tinadratou. Right. Nona gole qo, sega ni gole taudua. E kauta tiko dua na luvena gone yalewa. Right. Na ka sa qai yaco qo. O luvena gone yalewa, what's the name again, Demesi? O? What's the name again? O Tima. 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 Sa qai nona nana o Mike vata kei Tima na luvena gone yalewa. Right. They went. Sa qai rau gole lesu ki na Bunikadamu. Right. Ka sa qai yaco qo. Sa qai lai vakawatitaki o Tima vua ga e dua na tavalena dina. Right. Vaka mai luveni yalewa tiko o Mike. Right. Luveni tagane tiko mai o Titima. O Titima. Right. Koya mai vosa tiko ena siga ni veitalaci. Right, right, io, right. So, same family, one family. One family, one family. Very strong bond there. Donu vakavinaka. Right. Sa tukuni tiko, sa yaco na gauna me sa ratou mai veivolekati. Io. Liutaka sara toka ni soqosoqo ni na Bunikadamu. Kei na kena vasu ena koro turaga i Suva. Right. Me yacova na nona mai kacivi qo ena vica na siga sa oti. Da rogoca tiko na kena talo, veimusumusu sara ga, e? Io. Da raica na dredre ni vanua era bula mai kina. Right. Tukuna tiko brother Mes. Ni dredre na bula e Waikete na gauna ya. Dina sara. Waikete na gauna ya, kevaka o na raica lesu loma ni 15 na yabaki, 20 na yabaki. Io. E veitiritiri na vanua ya. Ko na vanua sa tu kina, ko na vanua sa tu kina na koro ena gauna oqo. Right. Vakaraitaka tiko brother Mes, na gauna dau vakacuru kina na soqo e Waikete, e teri dua e veiqai kea. Right. Baleta na irairai ni vanua. Irairai ni vanua, na dei ni mana. Dei ni mana. Me yacova tiko mai na gauna oqo. Sa ratou vakalala o ratou na nodratou itikotiko e yacana o Narewa. Right. Voleka toka na ibulubulu, vakabauta ni vuqa era laki vakaruru voli. Right. Ena veivunikau era tiko ena itikotiko ratou sa mai vakalalataka ya. Io. Sa ratou mai vakalala ya. Me ratou gole ki Nabua. Nabua. Ia, ratou gole ki Nabua. Right. Ya na itukutuku lekaleka, vakabauta ni me yacova tiko mai na gauna oqo, ira na luve i Waikete era sa tu mai vavalagi. Right. Kei na veika eso sa basika kina o Waikete, dua vei ira na qaqa sa mai biuti keda. Nice. Ena vica na macawa sa oti, vica na siga sa oti. Io. Ya o Michael Iradua. The day then I know that this tour is the bati. Io. Bati ni vanua, eh? Io. So that's, you know, like he's doing his job. Io. The bati job here. Dina sara. Vosa vakadodonu. One talk. Io. Eh? Every time. Io. Eh? Talk to us like this. Be punctual. Io. Eh? Job. Io. The show must go on. Io. Eh? If you have any thing at home, io, any occasion, let me know. Eh? Donu. Ya na ni vakarau ni veiqaravi tu vei koya. Vakalekaleka sara, Baby Shark. Baby Shark. Nodratou enemy. Yeah, their enemy is, Baby Shark is from where? Mai Lomanasau. Lomanasau. Paul Nayacakalou, bula vinaka vei Tevita Daugunu, vei Melo Vatu. He's from Tokatoka. And we were drinking grog. Yeah. And, you know, the day is like, people are marau, eh? Yeah. And after the thing, and they have the big bilo. Yeah. Yeah. And this Baby Shark, yeah, big bilo with another fellow from Lau who came with Tabaloki. Yeah. Want to say a good morning to Tabaloki. Yeah, yeah, yeah. We were sitting together. Yeah. You at the back like this, us gang in front. And then Scorpion King. And Scorpion King, yeah, bula vinaka tu Scorpion King. Bula tau. Ah, vinaka vakalevu sara tavale. Yeah. And that day, then I know that this one is my tavale. Yeah, yeah, yeah. He told me, you know, kila na wekana. Yeah, you know Sakiusa? Yeah. Sakiusa from Dakuinuku. I know, yes, I know Sakiusa. Sakiusa is what? Yeah. Sakiusa is my tavale. And he said, oh, keda tale ga veitavale. Yeah. Bula vinaka vei Scorpion King, vinaka vakalevu sara. And this Baby Shark. Yeah. Ia, me veisautaka kece na wekada sa mai biuti keda, sa tiko ga na kena vakanananu kei na vakasama. Ia, na vakasama. Ni tiko na bolebole vei keitou me keitou na laveta tiko ga na veiqaravi vei kemuni na lewe ni vanua. Right. Dau ni vakarorogo ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Qai heart-taka, like-taka, share-taka tu yani na noda video ni vakavinavinaka ni kena sa mai cava e dua na veiqaravi ena mataka nikua. Donu vakavinavinaka. Na itokani dau ni veiqaravi.